minsan amalem anapanak nagaren jay balay kabiday na inagpatpatgen kinuna na kanya ay manungsar dengan na taawan kapulos mauray mo kanya ay ading kubiday jak awaten panakapay idemon daytayat mo abang artoy biyag ko di mo katranggasan di kakad ipaidaw daytagam ganggamat na inak nagpuy-puyatan ay jak maiturturo jak maipangpangan ti SM ko talibnos nasudiken sa diyan